fela ia tu le tonu pele ile mafta mai le vanga le fiafi ia ile fa poponga fo ile nei o tanto kalama o le kiusi masi lo ainga o le fiafi nei o la fa fonga mai mai lo tanto tudo ile tapenanga le kanisia fa ton kiusi sa moa ia mai le fi o la mangoto o le umato fa tese tonu la to malu ia po la to po nei ia fa tonu ai lo la to fa mai se mai le tutu le umato ngol lo nei ia male fiona le lua fa pe so so ya kana wa fa tau tengo ta la mai de fiafi malo di de o vai a koe pe o le ko mai lo se la i fa io se la masa ya auli si tano sungare te pese por fiona le lua ya au si filta to fai no wina tu ne poklame le soson me ne tato paanga pafta ile nga lem tanga lo ngo fato anga fai nga faiva ya fa pe fo ile company el PSA o ne tato paanga ya lango ina ne poklame ya fata sei mal soson mai ya ile ngata ile WT media ya fa pe fo inisio paanga o lo lango ina ne poklame awale mai moanga malsila sisir mai tato tu tau fai la vai mo molile nga Christmas wale mai moanga samo ala faftai ni lua si fai so samo la le umile na ta pena il tanto fe se mo ni famo ya faftai tele mo sili naturai de yona fai lo pe tu langa pe on fa si de lo suno ta ya male masina o tam fai de nei fa mo ina ia tu fa tasi ia ma ia ia foi sona se auta rua moli atu no mi se foi e o lo la tu tal tonu ia le nganga tu Christmas male nganga fa la ma lo faftai ia pe le tapena ngole nei fa mo ia wa te loai o ki ngole tu ama na fa ngo fie il tu fa tesina ai me sole va fenga me to fa ma po ngole o fipis fa tai mole fa sili ia mana tu haile tu tau fai lo ina ri no fai fu tonu moto ele e ona silfia ia ole au fipis ia fa kasal fai no fia fa mo to ona tu pulang ia ona ole so so ni mai le nganga te manga wenga se foi ia sunga ia ia ole tapina ngalawa ia ele fai mo fie tau foi tala titi ona sa fia ngai ma suenga alum fana tu ia le la o mau vai si vai pa le la o va tau no nai mo luia le la fa gal ma fa na se vai ngele ata otonga pokala mel fia ya la fo se fa tu la ngal le ata fa solo ala mo motore ala vile nefia kada ia fa sili fa tai ia ole fatulanga na lava ia e ona masani ia ole mato po kala me umon fatati ia e mo lava ona ave me mtau sa ai fa ftai ale alofa male anga le ole tua ia ia fa penan sa mauli ia le fa mo ia amatalia fo i limanuia fai limanuia male anga fa lan alo fa ftai o le tele o tapena nga o fipese ma o talavo e amitanga tai e o mai foi le fatinoa tapena ana se tulanga na yelo tu tapena tam fana langa te ia pa tai mo sit o tam fana wa wat tam fana la va no to sa ia ma tapena le fa mo nei ma no fa tai o le tulanga le pokalam ma le tau ma to tu e tolu va nga le wa tapena ia ai mo le am tanga la velta tu klamin fene sa no va nga mo le fo si fiela tu ia ala fo ese manatu mas fina ngalo le e kale se na fo no fa mo bon va nga le amon ma no fa tai ia ole tatu la va ia mo na ave me ta sa tatu te ave fa mo de tu ia ona u tatu va dia mai nei fa me moe ia ai me se fo i ole fa po kala meina o fa tu langana o mato pese pe ona silimia ia a umalea ia ona so le mai ale ole mo pese o Christmas fatasi ai fo ia manai items light sa ia awala vale
whaamomoe, ma le ngāng whaalwala. o whaftai mana to le ua tāpera mai te mawhawhiau ia mai se le tātou whaipese ia wā le amatali o le nei tāpenanga mana to lava ia o le a tali utu ia tātou whasalonga sa taimi o na toi whai mai lea whaua fo le sānonga le whionga le ua le whaamanino le isi vahenga ia o le la sanga o le tātou kalama i le rewhesi maranga whaanano Whaatalo whaatu sa moa i lau whaafonga mai mo mai le nei tū la fiaf. Whaamalo le ngā lue ma le whaatoa fi au mga luenga o le asu. E mapu mai ai whale matu. Si o tātou awe le whaamua i le tua o na olana pule whaasoifua. E o tātou tau nuu mai ai le tau whaai unga o le nei tau sanga i le manuia. O le a tātou tā pua i le tua, tātou tālu. Le tua silisili e se, o le ua tau nuk manui ai, fe au mga luenga o le nei asu. I lingi mai alo wanganga pa ia, tai tō lua ina mātou uma i le nei ngā luenga. Mātou langona le pa mai o lo wanganga, pa amtala loto. E ala i pese ma vi inga, o tāpena ina. Mātou tōwh langona, tā ua o le nei vai tau, ilo mātou wola whaadanganga. I awea, a mātou pesenga e whai ma whaamalo si au, ie o lo whengai ma mawhitianga i le nei ola. Whaatupu le fia ngā lulue ma whaau au, te au ma ngā luenga ua tō fia ai. A maise o lo mātou wangātu le whaamanatuina o le aso soifua, o lo mātou wali i whaola, whaamanuia le ofisa, whaasalalau le Whakasa TV, na lātou ngā duenga, o le whaasalalau atu lea o le tāla lei, le ngāta i Samoa nei, a watu nuu o le lalulangi. Ma ia whapea, o na whaatu mawina ai le vi inga o la ua fio, le tua o le tamā, whaabavau lava. Amen. O te whaitawina nisi o upu mai le tuspa ia. Whai ma whaatua muanga pesenga i le neia fiaf. Mai upu o le pese ale toi ino sakaria. O lo whaamawina i le tusi o le whai evangalia o luka. Ilona mata upu mua. Al fai upu e onos fumalvanu, ma le onos fuluiva, fitus fumalvanu, ma le fitus fumaleiva. Ia vi ia le ali le tuo Israel, ona ua asiasi mai o ia, matongi o laina lo nanu. Ma ua whaatu wina, le whaolatanga mamana mo tātou. Ona ua muti vale le alofa o lo tātou utua. Wa siasi mai ai le malama mai lunga. Fa malama mai na ai no nofo i le pōri uli ma le ata o le oti. Tai atu o tātou vai le ala o le manuia. Amen. O le vai tau le nei o le tausanga o ta ua o le etiveni. O vai aso sa e fa so'o lava ma le vai aso le kirisimas. Le winga o le upu e tiveni pe a whaamtalaina. O le a fio mai. O le waloanga perfecta o le whengainga tuai. E winga i le mesia le whaola. Le tupu o le a fio mai. O se waloanga o leva o na nofu whaatalitari ai tangata o le nuu o Israel. Fase lau tau sanga, ele ito e maua sa tala e tusa ma le nei waloanga. Ma e fōninga mai wa amata o na ngalo atu tangata o le nu. Peitai o le atua ma na fuafuanga, ele tau aso ma le tangata. Wa ino ua o le aso ma le taimi e finangalo ai le atua o le atau nu waloanga. Ua whaapea o na soifua mai e su i se ala maulano. Il fale o manu. Sa le Italia ina, tangata Israelu le nei tala.
Awa sa manatu lava i latou. O le a soifua mai le whaola i le maoto o se tupu. A o le soifua mai o Iesu o taunu ai pero fetanga Sakaria o tātou whaalongo ai. O Iesu Keriso le alo le tua o soifua mai se ala maulano. Mga lue ai le nei lalo langi i lana ngaluenga. O le whaolatanga o saunia e ala i lona maliu. Malona toi tu manu malo mai le oti ma le tuunga mahu. O lona soifua ma le ola na ofo atua mai e tongi o lai le lalo langi angasala. Ana lea e awai o na tātou pesi ma vivi i whaaftai i le atua. Ona o lona alofa tu noa. Wa e ui lava ina tātou iai pea i le angasala. Au alofa mai i le atua ma whaamangalo mai i tātou. O le tāua lea o le neiwai tau o le etimeni. I le ngata ina tātou mana tua ma whaataua ina le aso soifua o Iesu. Aia whapea fo i o na tātou saoni uni ma tāpena pena mo lona toia fio mai. O wā e leo so tātou moni le nei. Iai le taimi ma le aso i le rumanai ua na o le atua na te sila fia. Toia fio mai ia Iesu i lona fio whaadua mai. E watu le au whaatua tua e whaatasi mai ia i lona malo e whaavavanga. Au ngā foilea o le nei por kalame, pespesenga e le ngata e whaataua inai le nei vai tau al Kirisimas. A whaapela wa foi o na tāpena inai tātou whaalea nganga mo le nātau sangfou. Ia manuia tele o na o Iesu. Amen. Tu watu le mana a toa mavi inga i le Mesia le whaola moni. Ana langa tātou i lona suafa. Awa le mapu i le whane ne. Le viinga o le atua i le pese iwa sfumaltasi o le a tātou pese ai. Io che fa una con me, alla
Ile to te mai tato po kalama Christmas i lo ainga ia o le sa mai mo mai vai mo mo le tau fainga ia me se fa fianga le kale se fa kasai al moto ia mnatu e te le tape na ia me se fa mo le kale se ale la tato se mai vai ngalo o sunga le te pese me so ele mo te o vai atu e nei pese parangi o e na fa ko pese parangi de la soma Al matu fortua la ngere. Ole mana yo pese ana yo pese le wala va fatino fiso le tipos Tai. wala mana lo ai si por mesin na ta le yo sa mo le vai ngale la ta pena mai lo tolo bo Ole tapi na ngai le vai ngalo na bua. Ya pila bona sitsilatu o kalama. Pese lava o le Christmas. Ina ia fa pena una fa tup pe ia le fia i tono le ngata le kalesele ia fa fonga sa mo ia o pese lava mo le anga ilumba ia me se fo ia o nai fa evanga ia fa evanga dia lights ia lo ta tu ia tono agora va fa la au le ina o tatu po kala mo le fiaf le fa la mata watu le lua e pi folinga mai na le telefon mana na sa pesa le o le i mole kale sil tatu fa mo le fiaf ya mana ia fa sil ele o awai le lo le tali ale kale sia o le afu pese lava ia ia o lo ame ia le fa mo na ia sa mauli tatu fa mo a o lo ia fo inicio le to light inicio le kale sia o tatu patas ia nga fa la after na tu le umiste milena sa ngoli o sa ta pena ni fa mo ai tau mata wa ne fia fi mane ya ma ai fo ile tau fa per tu long fo le ngana ile nga fa after fo ile tau fa ya tu mana tu fo mai manga le tu ile o fia mai mo mai ata tu te ni tu ai tu la tu le si va ngalo no volta ta tu ko la pa su te ta ia le atali watu mo le vanga lo na lua ia ona to fo mai le e fa wa le tatu fa tanonga mo le vanga lo na tolu o le tatu kalama ke se masi lo waina Seas for the
traveled far and meets for the manger where he lay. Is all he stands for, as mean shepherds came, and that's why there's a Christmas Day. Cease for the Christ child, born upon this day. Ages for herald angel in the night. Armies are Redeemer. I meet Israel, as is for the star that shone so bright. Tears for three wise men, they traveled far and meets for the manger where he lay. Is all he stands for, as mean shepherds came, and that's why there's a Christmas Day. And that's why there's a Christmas Day.
mana tole wa ta pena mai toi la sango le tato fa mo ta volunga ile por kalama le nei ta pena ia ile foi pese ale fa casa ia le mangoto la sunga te taia mana ia fa manino ni so vanga mo buri ole a fa tino mai le foi pese aftai ia ole manatu ole tulanga la ole Christmas ai olo o ia tonu mal fe au ona pese o mo nga mo ua fai langi soifua ai mātou te leo fai Christmas te fa pe hoi lo Samoa ua mātou sa ia foi se pese ina ia fa pena ona avatu le fa mafanfananga ia e ua motusia le maftanga ia ai tātou te ai lava ile fio mai ole tātou li faora ia natu ole tawalunga le ole fa moe ia male por kalame atu ale ole vai muli le male ngana fa alo ta bala malo fa stai ole fa puino fa tu ya mai lam tanga por kalame o mai fo ile la sanga pe ona sa no ile su o isa fa puino pese ya lo fa le sa no ile su o isa fa puino o fo isa fa tai mole fa sit ia ole sunga le fai pes wata se fo imale tu ala lo nisi fo i mo si le fia ia o nei to tele le au mo le musika ia o le alana tu wata se ai o la to finanga ia mfatu ai nai pese ia watu ai le fa ma fananga ia ma fa malianga kisimasi ie o mo sia mata ai se fo le fa o wina ia pese malo fa stai ya mana tola alo mai lu tato toro la na mai monga ile tapenanga mai nga muli o le tapenanga lo foi pese ya la mangoto e pe na sa no ile fio ma le lua e mo le toli nga fa tai le mo tapenanga ai ma lo a fu sa lo le ta wa ta ilo suma te tai ya lo so ya fu le nga le yo le tua ya e na ko yona allora so sai fu ia wala van ni o nanga wala di hai o sum ia i tono le kalisia ia mi se ole ngan wenga ma ke na no wala unai ia lo to fisa malanga fa ala lo ba tai o le vanga mo muli le mai mo mai tanto toro a mai ia ona tiro mai ia mo le fa mai no tanto kalama que se masi i lo ai Lava lo fatu anuti ile vai puna wale toba aya mesia oe ia souma
Tātou whai o le talo whamanuia, te o tātou ifo makitalo. Tu mau atu le vi inga la u fio le tua le tamā, ono o lo walofa, o lo wanga lei ma lo whamaon, wa manuia i le nei whamoe moe, tu mau maia lungo Samoa, ma lungo tangata umo le lalangi. Le manuia ma le fide mu o la u fio le tua le tamā, le alofa siciliese o Yesu Keriso o lo mātou li whaola, i le malamawhitanga le mawai ma lo nganga pa ia. Tu mau maia i le awhia whinei maso umalawa, se iau o le whaavavau lava. Amen. Ia, o le ua tawalunga le wha moe moe o le mangoto. Lau sunga te sa uerkan. E sere tūlanga le ue le fiasi. Māneia tau whainga. Ia, ao le meside o na māneia. Ili tai soi fuole. Ai, kalavo. O le ai talavo. Ai pewha vātu te me o sola. Mo la ma fōringa wai e leno. O le loa na te loa o lai pese le hawai pese. Ai malo whaftai, ele ngata i pese ma vivi inga fōle nefef. E tūlanga ese fōi il whatino ngō siva whaitanga. Whainginia. Ia e fōi lai tari tōnunga ia whai o na o le whea o le tala le o nefef. Ia meso le anganga o Christmas e pe o nā lātu i le tau whainga le kalesi. Mo le lenga whaaftai te mawhewhau. Sunga whaatafanefu ma le whatua. Ia mo le au whai pese mo le nei tāpenanga mātango fie. Ia ma le longo mālie ua whaafonga maua i eilo tātou te do. Malo hui ne tātou pā. Yoi. Whamalo le langolongo mai a tanga luenga whaato anga mwhainga whaiva. Tai le whiunga le minsta, ma le minsta langolango, whapea fōi le ofisili, ia ma le malo le pulenga, ma le lolo na tanga luenga. Ma lau whai pese le minsta. Ia, le teo fōi la. Le teo awa o le tōninga. E si mea mānei alna. Mānei o le tapenanga o le tōninga, i o te unga o le whawhiwhenga. Mānei e whawhitai fōi le tātou paanga PSL. Ia, i le pulenga ma le malo lau whainga luenga. Whaaftai tele mo le langolango ino ni proklame. Meso nisi o tātou paanga. E pio na ilfa tali malo vai sala. Whatalenga ia alo. O lone ia, a whapea fōi ia le WT Media. Sunga ia Rudy Parley. Ia ona ia tātou paanga anga le lei. Whai on langolango ina. Le au ina ato le ni proklame. Ia e whai masao. Ni alata. Mo li o le whi au tala lei ma le nganga Christmas. Ia inga nu mai kalesi. Tuli tā mai la soa tai au, whauawino le tātu kalama, e ale na ua e mai moa i le tau mawhainga, ale o whai pese mai le whakasa i ala mangoto. Sa moa ai, i ala fo i se tala upa o papa le whaafukabaua, ma loa vei whale lau whidangalo, ai manu te le ina le whaasausau. O mia waki simas. Tātou whilai le asa tai amnu te le ina le ne whiawhi, tau whaasaifo. Tau whaasaifo.
Kirisimasi Ia te oi Samoa